Passion is free. Wondering how to cash in using AfriMoney? Here are a few easy steps. Go to the nearest AfriMoney agent. Tell them how much you want to deposit. Give the agent your number and the cash. You will receive an SMS notification from 161 confirming the deposit. To check and confirm your balance, dial *161*9*1# and enter your PIN. Remember, you do not have to pay extra for deposits. Cashing is free. Wondering how to cash in using AfriMoney? Here are a few easy steps. Stand by. Mi fambul dɛm, una gud ivin. Kushe Kushe ɛn Kabɔ to Tɔk wit Ti, we de mit yu ɛvri Sɔnde at 5. As yu ɔl no, Tɔk wit Ti na a tɔk program we de kam wit yɔŋ pipul dɛn ishus, women ishus, ɛn tin dɛn we de afɛkt pipul dɛn na di sosayti. Tide, insay di program, wi gɛt sɔmtin we wi de kam tɔk bɔt, we dɔn de afɛkt di sosayti ova di yias. Yusɛf we de na os kin bi pat ɔf di program by sending in your text message to 1053. Ɛn yu we de na os we wan wach wetin de apin na di studio, yu kin go to wi Al Radio pej, layk wi pej, ɛn dɛfinitli yu go si ɛvritin we de apin insay di studio. Yu kin ɔlso fala wi at Tɔk wit Ti na wi Facebook pej, ɛn ɔlso fala wi on Twitter at TɔkWithTi_1, ɛn wi Instagram pej, TɔkWithTi_Tricia Cheryl. Yusɛf sɛf we de na os kin lɛf wi kɔmɛnt na wi Facebook pej, ɛn yu kwɛstyɔn, dɛfinitli wi go ansa am ya fɔ yu. This show is powered by AfriMoney. Wɛl, as a tɛl una, tide wi de kam tɔk bɔt moral decadence. Na sɔm kayn prɔblɛm we sosayti dɔn gɛt wit tide, we so mɛni pipul de wɔri usay wi nɛks jɛnareshɔn de gɛt to, aw di fyuchɔ de fɔ wi pikin dɛn. Ɛn wɛn yu tɔk bɔt morality, na wetin yu fil se gud ɛn wetin yu fil se bad, aw sosayti de si tin dɛn we yu de du, ɛn aw yu de du dɛn tin dɛn de, aw i de afɛkt not only yu yon layf, bɔt ɔlso layf ɔf ɔda pipul dɛn arawnd yu. As wi ɔl no, risɛntli wi gɛt sɔm pɔnografik vidio dɛn we de go arawnd, we de polyut di sistɛm, ɛn wi no se wi nɔ gɛt kɔntrol ova wetin pipul de wach, ɛspɛshali wi pikin dɛn. Ɛn dɛn vidio dɛn ya de go na so mɛni say, ɛn nɔto onli vidio dɛn, bɔt di we aw pipul de biev, di we aw dɛn de akt nawadez, de mek wi pikin dɛn nɔ ivin gɛt op fɔ fyuchɔ. Ɛn ɔlso, wi si se i de afɛkt di ɛdyukeshɔnal layf. Ɛn sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, na in wi de kam tɔk bɔt insay di program tide. Aw denjrɔs dis dɔn bi fɔ Sierra Leone, aw i dɔn de afɛkt di sosayti, wi prɛzɛnt de jɛnareshɔn. A nɔ no if na di, lɛk we dɛn kɔl dɛn, di millennials, na bikɔs ɔf dɛn tin dɛn de mek dɛn jɔs de biev ɛniaw. Ɛn aw i gɛt fɔ afɛkt wi pikin dɛn we wi nɔ bɔn yet. Bikɔs if di sosayti nɔ stret, aw di wan dɛn we wi nɔ bɔn yet gɛt fɔ bi lɛk? Dɛn go jɔs kam fala sut. So insay tide yon program, wi de kam tɔch ɔn satin tin dɛn lɛk dat de. Yu tɛks mɛsej sɛf de fɔm pat ɔf di program. So yu we de na os kin sɛn yu tɛks mɛsej to 1053. If yu de na ɔda nɛtwɔk, jɔs put ɛni ɔf Africell dɛn shɔt kod, 033 077 088 to 1053. Yu sɛn yu mɛsej, dɛfinitli wi go rid am ya fɔ yu. Ɛn yu ɔlso we de wach wi na os, na wi Al Radio pej, yu kin lɛf yu kɔmɛnt ɛn yu kwɛstyɔn, ɛn wi go ansa am fɔ yu. Ɛn tide insay di program, wi gɛt various guests, a rich blend of personalities dɛn insay di studio. Wi gɛt wi gɛst dɛn we go introdyus dɛnsɛf. Wi go stat wit frɔm mi fa lɛft. Mi na Blanche Blake. Mi na Communications Officer fɔ Female in Sierra Leone. Good afternoon. Oke. Mi na Cho Gbabio Kenna ɛn di CEO fɔ Real African Gems. Good afternoon, listeners. Oke. Mi na Juliet Mamawa Kaikai, a lawyer with Michael and Michael. Ɔrayt. As yu ɔl dɔn yɛri, wi gɛt a jɔnalist, wi gɛt sɔmbɔdi we de push yɔŋ pipul dɛn, ɛn wi ɔlso gɛt a barista we de insay di studio fɔ kam tɔk bɔt dis moral decadence we dɔn tɔn tranga tranga tin pan wi tide na di sosayti. Sɔmbɔdi go aks wetin na di moral decadence. Na min se wi attitude dɛn dɔn de smɛl nowadays, bikɔs we sɔntin decay, min se i dɔn rɔtin. Lɛ a kam to yu, Cho. Wetin na yu yon perception about when it has to do with moral decadence? Yeah, lɛk yu rightly se, in trying fɔ ɛksplen wetin moral decadence min, yu luk at sosayti tide ɛn yu si, listeners, a de wit mi mama, so most ɔf wetin a gɛt fɔ tɔk na wetin a lan frɔm am. Oke. Mrs. Blake na mi mama, ɛn na di fɔs pɔsin we bigin put mi biɛn mayk. So a gɛt fɔ de go klos to am fast fast fɔ de se sɔm ɔf di tin dɛn we a de se. But on a more serious note, a gro ɔp, tɛl Gɔd tɛnki fɔ mi parents. A gro ɔp na om ɛn a no wetin i min coming up. A no wetin dɛn bin ɔlwez de put na wi yes. Ivin I'm of a new school, bɔt mi anti dɛn we bring mi ɔp ɔlwez de tɛl mi aw di ol skul bin luk lɛk ɛn aw dɛn want fɔ lɛ wi riprizɛnt wi famili so wɛl. So dat de ɔlwez de na mi ed, ivin we as time goes on, a bin gɛt fɔ de ɔn mi yon ɛn ɔl dat de. I keep those things in mind. A mek mentors fɔ misɛf. A luk at pipul we a no se I want to be like these people, ɛn i ɛp mi so mɔch fɔ mold mi layf. Even as I'm still growing, a no wetin a want fɔ misɛf. A no se a gɛt fɔ bil a brand fɔ misɛf. A nɔ want sɔmbɔdi fɔ luk at mi se, "O yɛs, na da man de. Di las tɛm a si am, na in de kɔs yanda," and all those things. So wi luk at aw di sosayti de go rayt naw. Yeah, wi luk at aw sosayti de go rayt naw and so many things we de apin, ɛn dɛn yu no wi de lɔs morality. Di wik pas, wi bin gɛt wi yon diskɔshɔn, ɛn a se ivin di institutions we wi de luk ɔp to fɔ tich morality ɔ menten moral standards, i tan lɛk dɛn dɔn lɔs fokɔs, and so many things de go the other way round. Oke, a wan kam to yu, Miss Nicole. Wetin, aw dis ol tin stat? Usay wi gɛt am ɔl rɔng? What a question, big big kwɛstyɔn fɔ lɛ wi ebul no usay wi gɛt am rɔng. Bɔt a tink se Cho jɔs set the pace, i jɔs set the stage. I dɔn tɔk bɔt wetin i dɔn lan frɔm di pipul dɛn we bring am kam ɔp. And personally, a fil se na wan pan di tin dɛn dan de we dɔn ɛp, we dɔn kɔntribyut to a moral decadence. Wetin a min? We wi bin de gro ɔp, yu no, lɛ se fɔ pipul dɛn we de frɔm 35 years older, wetin dɛn tich wi we wi bin de gro ɔp? Wetin frɔm skul, frɔm praymari skul, mi, mi ticha bin de fred fɔ sɛl bɔtaskɔch na skul. Let alone bit mi if a nɔ bay am ɔ trɔs mi if a nɔ bay am. So ɔl dɛn tin dɛn de, wetin apin fɔ se wi mek di mistek we dɛn se technology age, wi lɛf fɔ pas vital infɔmeshɔn dɛn, tin dɛn we go nurture wi pikin dɛn tumara, both boys and girls, not girls only. Wi si aw wi bɔy pikin dɛn de misbiev as well. Wetin apin? Way wi nɔ pas ɔn wi heritage? Di we aw dɛn tren wi, wɛda yu bɔn pikin o ɔ yu nɔ bɔn pikin o, frɔm 35, a yuz dis age bracket bikɔs frɔm 35 years on to 50, 60, 70, wi no se na during dɛn, frɔm dɛn tɛm dɛn de, about 28 to 30 years ago, na in tin dɔn bigin de chenj smɔl smɔl. So i at-rɛndin fɔ si aw wi sosayti de go tide. Bɔku tin dɛn we wi bin sabi, usay mi mama ɛn mi papa sidɔm. As soon as a si big pɔsin, so wetin de apin? A de grap kɔmɔt de. Dɛn nɔ nid fɔ tɛl mi. Bɔt wetin de apin naw? Wi de de on the phones, mama, papa, wi de tɔk ɔl kayn tɔk. 4-year-olds, 1-year-old, 10 years, 15, ɛn pikin dɛn de kɔpi frɔm yu exactly what you do. Wetin dɛn si yu de du. If a si mi papa de drink rɔm, i nɔ bad. Bikɔs na frɔm yu i de tek am frɔm. Exactly wetin i si yu de du, na in i de kɔpi. So a tink se na dan de mek wi de go dis kayn we aw wi de go so. Mama go de na fon, i de tɔk ɔl in sexual biznɛs, pikin de na in tablɛt, i fil se in atɛnshɔn, ɔ in iPad, i fil se in atɛnshɔn nɔ de to yu. I de to yu, i de lisin. So a tink se wi gɛt fɔ go bak. Ɛn wi we gɛt dɛn pikin ya so, we wi de mɛn, dɛn pikin dɛn we wi de bɔn, lɛ wi pas am ɔn to dɛn. Bikɔs dis na generational tin. Wetin wi dɔn gɛt we wi bin smɔl, lɛ wi lan fɔ mɛntɔ dɛn pikin dɛn ya so. Lɛ wi lan fɔ tich dɛn the values and morals in life. Mi, a go chɔch. United Methodist, mi chɔch de na Bombay Street, yu no. Wi de go kwaya praktis, bɔt wi nɔ ɛva gɛt tin dɛn. If i bin de apin sɛf, bɔt nɔto di kayn we aw i de apin naw. Yu si? So wi gɛt fɔ, yu tɔk bɔt intanɛt. Yɛ, lɛk di pikin go de na in tablɛt ɛn ɔl dɛn stɔf dɛn de. Yu fil se na bikɔs sɔm ɔf dɛn perɛnt dɛn ya de alaw dɛn pikin dɛn fɔ yuz di intanɛt, de mek dɛn de si satin tin dɛn, ɛn dɛn de fil se it's convenient fɔ dɛn fɔ du am? A tink se wi ɔl de mek da mistek de se as pikin dɛn we, bikɔs dɛn dɔn so yus to dis fon, dɛn dɔn yus fɔ si am, dɛn dɔn yus fɔ si am. So dɛn want am, but it's up to us fɔ lɛ wi disayd when and how, at what age, we pikin dɛn. Nɔto se not affordability. Yɛs, pipul dɛn ebul fɔ afɔd am, bɔt at what age yu de stat fɔ gi yu pikin tablɛt ɔ iPad? At what age? Ɛn wetin de de insay de? Oke. Ɛn lɛ a kam to yu, Juliet. As a yɔŋ pɔsin, naw wi ɔl de na dis ej usay tin dɛn de apin as and when dɛn want fɔ apin. Yu fil se na di wan dɛn we kin involve in such nonsense kin mek dɛn tin dɛn ya de go awt? Bikɔs satin tin dɛn de, sɔmbɔdi, a wan ple the devil's advocate, kin se, wetin a du wit mi bɔdi, wetin a du wit misɛf, it's my own business. I nɔ gɛt rayt fɔ go out there to ɔda pipul dɛn yon yay. So if yu si am, na yu yon tɔk. Is it that na wi sɛf rispɔnsibul fɔ dɛn tin dɛn we de apin as yɔŋ pipul dɛn? If I understand the question correctly, is it that you're saying the fact se as a young person yu disayd fɔ vidio yusɛf having sex, is it that you're the primary cause? Yeah. Di ol moral decadence a dɔn de tink bɔt sins yu tɛl mi bɔt di tɔpik. Ɛn a dɔn de tink ɔf wetin na morality. In fact, is it that wi moral standards dɛn de decline, or is it something else de apin? Is it that wi de experience evolution of moral standards? Is it that wetin wi actually consider fɔ bi moral, morality dɔn de redefine insɛf? Oke. Anyway, a gɛt ɔl dɛn kwɛstyɔn dɛn we a go op fɔ tɔk bɔt at some point during the program. Bɔt dɛn, if yu de aks se if yu we vidio yusɛf, if na yu rispɔnsibul fɔ dɛn tin dɛn so, a tink se wetin yu chuz fɔ du in your private space is your business. Ɛn a nɔ kam across no lɔ yet we se we yu de insay yu os, we ɔda pipul dɛn nɔ gɛt access to dɛn tin dɛn, yu nɔ fɔ du am. People walk around the house naked ɛn nɔto prɔblɛm. Na until yu kɔmɔt na yu os naked, then it becomes a problem. I can think of now fɔ slap somebody. It's not a problem until I act on am, then it become a problem. So whatever thing you do in the comfort of your house, we nobody nɔ privy to, should not be a problem. And the idea of having sex is not new. It's as old as human existence. Pipul dɛn dɔn de we probably go de vidio dɛnsɛf. Loads of pipul we a tink se wi gɛt rɛspɛkt fɔ na sosayti we go de engage in dɛn act ya so. Bɔt bikɔs yu nɔ gɛt access to dɛn, yu nɔ no bɔt dɛn, it is not a problem. So if yu chuz fɔ du sɔntin within the comfort of yu os, yu tek prikɔshɔn. Yu mek shɔ se na yu nɔmɔ privy to dan de, no pikin nɔ de arawnd, then I don't see the problem in it. Personally, na dan de a tink. Well, yes, it's not a problem, but let's take, for instance, if da vidio de go awt, ɔ if we yu de smok na yu os, pikin si yu, yu nɔ fil se yu gɛt di rispɔnsibiliti fɔ kip satin tin dak, lɛk we yu se, we i de insay, i nɔ gɛt a prɔblɛm, bɔt na we i go awt, it becomes a problem? Ɛgzaktli wetin a se, yu nid fɔ tek precautions. It's not a problem se yu de du am, bɔt dɛn if pikin de arawnd, it is an offence. So yu de mek pikin ivin tinap de, de wach yu de akt in a sexual conduct. Dan de na ɔfɛns, na prɔblɛm. You can't do that. If you as an adult, we de ova 18, we di lɔ difayn se wans yu dɔn krɔs di ej ɔf 18, yu gi kɔnsɛnt to anɔda pɔsin, una ɔl tu de insay os ɛn engage in dɛn akts dɛn de fɔ una yon plɛzhɔ, fɔ wɔtɛva tin una want fɔ du am. It is not a problem. A nɔ si lɔ yet. A nɔ yɛri a kɔnvaseshɔn yet frɔm ɛnibɔdi we go tɔk se this is a societal problem. Wetin de afɛkt sosayti na wetin pipul dɛn gɛt aksɛs to. If a de na mi os, whatever a du within di os, wans i nɔ problematic to another person, I don't see it as a problem. Oke, Cho, a kam to yu. Sɔm pipul kin nɔmali se na bikɔs ɔf peer group influence de mek satin tin dɛn de apin. Let's forget about the videos we de go arawnd naw. Bɔt ɔda tin dɛn de we morally nɔ rayt, we pipul dɛn de du, we dɛn jɔs fil se bikɔs dɛn kɔnviniyɛnt fɔ du am, even smoking outside, ivin de yuz abusive language outside, nɔ no wɛn ɛn aw fɔ biev, dɛn nɔ kia, ɛn dɛn de fɔgɛt se pipul dɛn de arawnd dɛn we de wach dɛn. Sɔm pipul kin se na due to peer group influence, satin tin dɛn de apin. Wetin yu tink bɔt dat? Personally, a go gri dat peer pressure actually de mold pipul. Bɔt egen, a ɔlwez de tek misɛf as an example. I dipɛnd ɔn mi fɔ chuz di tim we a wan bilɔng to. I dipɛnd ɔn mi fɔ waka wit di padi we a want fɔ waka wit. Tide mi skul in anivasari, a go na skul we vɛri big, di Albert Academy. Wi dɔn prodyus ɔlkayn mɔtaman. Wi gɛt gariman, wi gɛt tifman na tɔŋ, wi gɛt jɔnalist, wi gɛt prɛsidɛnt. I dipɛnd ɔn di kayn padi dɛn we a bin want fɔ lɛ dɛn influɛns mi. So mi nɔ kin want fɔ luk at pipul ɛn se, "O, peer pressure." Yɛ, yu luk at am ɛniaw, peer pressure gɛt ɛvritin fɔ du na sɔmbɔdi in layf. Bɔt a want fɔ lɛ ɛvribɔdi tek rispɔnsibiliti fɔ in yon layf. Patricia na mi padi bikɔs Patricia gɛt sɔntin gud we a de si in am we a want fɔ kɔpi, ɔ a gɛt sɔntin gud we a want fɔ sheb wit Patricia. A nɔ lɛf fɔ mek Patricia padi. Yu ɔndastand? A want fɔ de ɔn di midia, a want fɔ du dis ɛn go mek padi wit sɔmbɔdi we ɔl wetin de na in yon maynd na fɔ go fishin. Ɛn lɛ i mek padi wit in kɔmpin fishaman. So da fishaman nɔ go ebul influɛns mi layf. So a biliv peer pressure, it's highly, highly depend on the person. Wetin yu chuz, di padi we yu chuz, di tim we yu want fɔ jɔyn, it's up to you. Oke, Blanche, a kin wan kam to yu fɔ lɛ yu tɔk bɔt di om, di famili, bikɔs as an elderly person, yu no aw fɔ rɔn a om ɛn no aw fɔ du tins. Cho se peer group influence depends on the individual. Bɔt mi kin ɔlwez se, yes, it depends on the individual, but it depends on the orientation way back. Absolutely. Bikɔs if na in os, dɛn dɔn de tɛl am satin tin. Rayt. Ɛn i si se, mi, a nɔ fɔ fala ɛnibɔdi o. A fɔ du wetin a fil fɔ du. Bɔt we i de na os, i de si se mama, wetin in padi du, na insɛf de du, ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. So a biliv se peer group influence has to do with your orientation way back. Wetin yu fil bɔt dat dɛn? Tru, bikɔs di pikin in fɔs skul na di os. In mama na in na in fɔs ticha, na in na in fɔs kuk, na in fɔ ɛvritin fɔs. So i dipɛnd upon di infɔmeshɔn, di skulin we wi as mama dɛn, bikɔs lɛ wi nɔ fɔgɛt se wɛn gyal pikin ɔ bɔy pikin go bad, di finga na to di mami i ɔlwez de pɔynt to. Luk am, na in mama na in kɔz am. Yɛs. So wi rol dɛn as mama dɛn fɔ stat imidiɛtli we da pikin dɔn bɔn. Nɔto fɔ bɔn am nɔmɔ. Aw yu de plan fɔ am? Skul am. inɔf, bikɔs pikin nɔ de yɛri nɔbɔdi in vɔys pas in mama in yon. So skul am inɔf fɔ lɛ ɔlwez, even in your absence, lɛ i go de yɛri yu vɔys se, na dis mi baba bin tɛl mi, na dis kayn we. So in a nutshell, peer pressure from the orientation, as yu dɔn se, bikɔs nɔto wan de tin o, nɔto 1 ia tin o, fɔ bil sɔmbɔdi in mindset. Bikɔs a lɛk wetin yu du, dɛn gɛt fɔ go out there, gɛt fɔ go to skul, gɛt fɔ go to yunivasiti. Wɛda yu se nɔ kip bad padi, gɛt fɔ gɛt am. But depending on wetin de insay am, di nɔlej we i gɛt, di aforethought, di thoughts we i gɛt insay am, we dɔn pas on to am frɔm om, dɛn yu lan am fɔ mek gud choices. Ɔlwez tɛl am, think before you make a choice. I get a 7-year-old son, ɛn ɔlwez na dan de wi de tɔk. A de tɔk, wi de du am over and over again, lɛk se i kin dɔn gɛt am. Bɔt wɛn i mek mistek, a se, "Kam ya. Wetin a se?" I se, "Mɔmi, yu se think before you do anything." So i tan lɛk se wi ɔlwez gɛt fɔ go bak. Mi, a famili biliv se wi, di om, wɛda na yu anti, na yu sista, na yu mama in sista, ɔ ɛnibɔdi relative we de na di os, lɛ wi go bak to dɛn tɛm dɛn de we wan pɔsin in pikin, na wi ɔl pikin na di eria. Yu si, plɛnti tin dɛn dɔn go rɔng we rili de ebul fɔ mek wi morality de decay, de go dɔŋ. Naw, if sɔmbɔdi bit in neba in pikin, na polis kes, yu no? Bɔt fɔs tɛm, wi bin de fred sɛf fɔ lɛ wi neba go lɛ wi kɔmplen. Instead, wi prifa fɔ lɛ neba bit wi. Bikɔs yu no se wɛn yu go lɛ yu kɔmplen fɔ da rɔng we yu du, yu no wetin yu go gɛt. Yu no, so yu prifa yu tek di bit awtsayd, dɛn leta ɔn dɛn tɔk to yu. Bɔt yu nɔ wan lɛ dɛn go lɛ yu kɔmplen. Bɔt naw wetin de apin? Yu no, i difrɛn. A nɔ no, Mama wa se na evolution ɔ wetin de apin. If na sɔntin, a nɔ no if na di digital age de mek ɔltin de go so, ɔ wi di mama dɛn, wi de fɔgɛt wisɛf fɔ tich dɛn pikin ya, fɔ tɛl dɛn the basics in life, yu no, we go rili ɛp dɛn tumara. Mi, a biliv se if dɛn pikin ya, dɛn bin dɔn tɛl dɛn se, luk, wɛn yu 18, na yu age of consent dan de o. Bɔt bi kiaful. No se yu fɔ no wetin fɔ du, aw fɔ biev, usay fɔ biev. If yu disayd fɔ go vidio yusɛf, na yu biznɛs o. Bɔt mek shɔ se wɛn yu kam na pɔblik, na prɔblɛm. Yu si? So di orientation is very, very important. Wetin wi de tɛl dɛn pikin dɛn ya so? Gi a bebi fon if i nɔ go sabi fɔ operate am. Frɔm 10 months old, gi am fon. I sabi ple gem de. Tɔk bɔt 1 year, tɔk bɔt 2 years. Dɛn sabi fɔ du am. Aw dɛn de lan fɔ opin wi fon without showing them the password? Yu no, ɔl dɛn tin dɛn de. So these are smart kids. So na in mek naw dɛn nid di infɔmeshɔn sɛf pas wi yon tɛm. Oke, I'll come to you, Juliet. Quickly, Patricia, before you ask me the question, I need to clarify something. I did say morality de evolve. Ɛn di rizin we mek a se so, di standad we wi yuz fɔ wi grani dɛn, fɔ jɔj dɛn, ɛn wi mama dɛn, we can't use that same standard de naw. If you watch in the last 60 years, the amount of changes we dɔn tek ples na di wɔl. You're a woman seated here. Years back, i nɔ de apin. Dis na a panɛl we yu gɛt tri uman dɛn ova wan man. Before now, it doesn't happen. So a lot of changes dɔn tek ova di wɔl. And I'm also saying morality de evolve. Because when you look at the definition of morality, dɛn tɛl yu se na the ability fɔ choose between right and wrong. Now, a lot of times, we yu luk at naw, wɛn dɛn se, "Dis pɔsin dɔn kɔmɔt bad," 8 out of 10 times, di pɔsin jɔs de liv a layf we so tru to am. Bikɔs i jɔs nɔ fit into stereotypical expectations of them. So society disayd fɔ tam dɛn as, "Dɛn wan de dɔn kɔmɔt bad." So morality is declining. I think morality is now moving to a point of self-fulfillment we pipul dɛn de se, "You know what, I could care less wetin society expect of me. I am going to do me." Na di pɔynt dan de a de tray fɔ mek, we a se morality dɔn evolve. It is redefining itself. So, lɛk we yu se, morality de redefine itself. It's true, morality de redefine itself in certain ways dɛn. Bɔt even though morality de define itself, wi nɔ fɔ fɔgɛt se way back, there are certain things dɛn de we yu de du we nɔto fɔ yusɛf yon kɔmfɔt, i de afɛkt ɔda pipul dɛn yon layf. So as a young person, Wetin wi nid fɔ du fɔ stɔp satin tin dɛn de we wi de du? Bikɔs misɛf sɛf de gɛt mi yon mi tɛm. Misɛf sɛf de go awt ɛn du wetin a fil fɔ du. Sɔntɛm dɛn de a go jɔs fil fɔ jɔs tinap ɛn ala big big wan insay mi os. But at the end of the day, a de kɔz nɔys pan ɔda pɔsin. Wetin wi nid fɔ du as yɔŋ pipul dɛn fɔ curtail dis ol tin we de apin? Auntie Blanche lay emphasis on the home. A lot of wetin wi gro ɔp to na bit. It's actually quite surprising se yu de tɔk to in 7-year-old pikin, i de gɛt kɔnvaseshɔn wit am. It's not normal. Nɔto di nɔm dan de wi gro ɔp wit, having a conversation with your family. If sɔntin apin, yu go kam ɛn gɛt a honest conversation ɛn se, "O, na dis a dɔn du," ɛn, yu no, ɛn gɛt yu parents dɛn fɔ sort of correct yu. A lot of times, we wi nɔ du sɔntin, it is not because wi de chuz the better option. Wi de chuz am out of fear of wetin di om go du. A lot of times, we pikin dɛn de gro ɔp, dɛn nɔ de gɛt dis kayn environment where they get to be themselves in the home. So we dɛn go na strit, dɛn biev in a different version of wetin dɛn nɔ ivin de du na di om. Wetin wi fɔ du as young people? A nid fɔ actually kam first from a place of concluding or convincing misɛf se morality actually de decline. If at all i de decline, where did we go wrong? If at all. And again, what standards are we using for determine this morality we de decline naw? Wi dɔn du statistics fɔ aks dɛn pipul dɛn ya so se, are you living a true life? Yu actually oke wit dis layf ya so we yu de liv? Dɛn layf dɛn ya so we dɛn pipul dɛn de liv, dɛn yɔŋ pipul dɛn ya, how is it affecting society? Wɛda dɛn vidio dɛn ya so lik, dɛn nɔ lik, kids have access to the internet. So it means that we need to raise our kids differently for this generation. Whether you like it or not, ɔmɔs pipul dɛn de we yu gi yu pikin tablet? Ɔmɔs pipul dɛn de we de regulate da tablet de fɔ si what's going on? So bikɔs yu no se yu nɔ gɛt kɔntrol of dɛn tin dɛn de, do you have an open and honest conversation wit yu pikin dɛn fɔ mek yu ɔndastand se, I need to prepare you for the dangers of the world we yu de go mit? A nid fɔ pripia yu se we yu ol yu fon, so many tin dɛn de we de kam de we yu nɔ gɛt kɔntrol of. Yu de na WhatsApp grup dɛn. Mi nis de na WhatsApp grup ɛn a jɔs apin fɔ ol in fon by chance and then I can't even remember. A tink na Lovers sɔntin. A si di WhatsApp group name and I think she's 15. And I was concerned. I'm like, okay, wetin yu de du na dis WhatsApp? I se i nɔ no, dɛn ad am de. I'm like, do you want to be a part of it? I se i nɔ no. I'm like, you need to make conscious effort fɔ no di tin dɛn we yu de surround yusɛf wit. Dɛn tin dɛn so yu de surround yusɛf wit, do you think it's beneficial to you? And she's 15. So it means that there are so many other things dɛn de we yu de du we you as a parent may not even have knowledge about. So wetin yu de du? Yu dɔn create da environment we yu pikin go fil comfortable, se, oh, a kam across dis content ya so, a si dis tin we dɛn post. What is it about? Wi dɔn mek di ol sex topic a taboo. We do not have that conversation. Di moment we pikin si in period, pikin dɔn bigin pul bɔbi. A, we yu si man tɔch yu, yu de gɛt bɛlɛ. O, if yu mek so, yu de gɛt bɛlɛ. Yu tɔn so, yu de gɛt bɛlɛ. A tink se na So instead of raising, it's still happening. A nɔ ivin want se, it's still happening. Wi stil de instill fear in wi pikin dɛn instead of having honest conversations with them. Bɔt a nɔ kɔt yu, yɛ? Yɛ. Bɔt di tin we yu de tɔk bɔt bit, mi kayn, if a nɔ bin bit mi, a nɔ fɔ bi udat a bi tide. Because to be honest with you, lɛk we yu se, a want fɔ liv mi layf. I'm that outgoing person. If mi mama se i de gi yu 100 kɔt, i de bit yu chi. If nɔto fɔ dat, i de gi yu bonya pan di bit. So you're saying na bikɔs dɛn bit yu? Ɛn a biliv se na bikɔs ɔf dɛn restrictions dɛn de we dɛn gi mi way back, we a bin no se if a go yanda, dɛn de bit mi. A no se a nɔ sɔpoz fɔ go de. So a nɔ de go de. So when you talk about having a conversation with kids nowadays, they are so brilliant. Having a conversation with them, dɛn go tek yu frɔm usay yu nɔ wan go sɛf. Dɛn de kɛr yu go difrɛn say. Wetin mi de se is this, a nɔ de agens wetin yu de se, bɔt a tray fɔ tɛl yu se when you spare the rod, you spoil the child. A nɔ no wetin yu tink bɔt dat, bikɔs mi, fɔ mi, for one, sitting here, being this person who I am today, na ken. Nɔto wi ɔl lɛk fɔ bit pikin, actually. Yu no, mi prefer fɔ du more of talking. Ɛn nɔto so dɛn rez mi. Yu ɔndastand? But along the way, that's why wi de lan, wi de unlearn, and then we relearn. And then we put them wi aplay dɛn, wi ɛkspiriɛnsis, wi si uswan go sut wi yon pikin dɛn naw. So, bɔn pikin bifo wi yon tɛm na bin a tabu. We yu gɛt bɛlɛ sɛf, chɛk. Bɔyfrɛn ɛn gɛlfrɛn dɛn dɔn de, titi gɛt bɛlɛ, fɔ lɛ pipul dɛn nɔ no, dɛn tray fɔ abɔt, day kɔmɔt de, nɔto wan, nɔto tu, nɔto tri, nɔto fo, nɔto fayv instansis. Bɔt naw, mi a de bɔn am ma, it's a fashion. Usay i kɔmɔt? Usay dan de kɔmɔt? So i gɛt fɔ du wit di maynsɛt. Ivin if yu pipul dɛn nɔ bring yu kam ɔp wit da ken ɛn da tranga we se dɛn go bit yu, ɛnitin we yu du. But come on, let us learn. If dɛn nɔto se aw dɛn trit yu, yu go pas am ɔn to yu yon pikin dɛn. But there are other ways. Bɔt sɔm pikin dɛn de, to Gɔd, Blanche, if yu nɔ bit dɛn, dɛn nɔ de yɛri. Patricia, I don't hear this argument. And I completely disagree with it. The reason being, Auntie Blanche, for me, the reason being, we mek mi de agens vayolɛns is this. If wi de se vayolɛns na in wi de yuz fɔ gɛt wetin wi want frɔm wi pikin dɛn, dɛn i min se tɛrɔrist dɛn gɛt jɔstifikeshɔn because they're using violence to get what they want. You're right. Wɛl, dis stɔf we una de tɔk bɔt, not hitting the child, talking to them. Yɛs. Yu tɔk to sɔm pikin dɛn, dɛn nɔ de yɛri yu. No, it depends on how yu dɔn bigin. Trisha, a ɛkspiriɛns am, as I mentioned earlier on. If a se dis mi, of course, Laura no mi, di ɔda wan no mi, a mother of three kids. Bɔt a disayd fɔ gɛt a difrɛn aproch wit dis bɔbɔ. A se, no, dis wan, dis tɛm, misɛf sɛf de mɛn am bikɔs mi mama kin ɛp mi ɛn mi sista dɛn. A se, lɛ misɛf andul dis wan, yu no. So a du less beating, because of the generation now, ɛn du more talking. Ɛn nɔto da ala. Yu, if yu du dis, di kayn bit we a de gi, yu kin kɔs, yu no. A se, kam. Wetin yu du we rɔng? Tɛl mi fɔs. Ɛn i de wok. Oke. It's working. Famili, nɔ fɔgɛt se yu de lisin to Talk With Ti, we de kam to yu layv frɔm Afri Radio 105.3 FM. Ɛn yu we de awt de sɛf kin bi pat ɔf di program by sending in your text message to 1053 if yu de yuz Africell. If yu nɔ de yuz Africell, yu kin yuz ɛni ɔf di Africell shɔt kod fɔ sɛn yu mɛsej to 1053. Wi de go naw fɔ a shɔt myuzik brek, ɛn wɛn wi kam bak, wi go tɔk ɔn di tɔpik. Primus Derulo. Hey. This show is powered by AfriMoney. Unity, freedom and justice. Wondering how to cash in using AfriMoney? Here are a few easy steps. Go to the nearest AfriMoney agent. Tell them how much you want to deposit. Give the agent your number and the cash. You will receive an SMS notification from 161 confirming the deposit. To check and confirm your balance, dial *161*9*1# and enter your PIN. Remember, you do not have to pay extra for deposits. Cashing is free. Wondering how to cash in using AfriMoney? Here are a few easy steps. Go to the nearest AfriMoney agent. Tell them how much you want to deposit. Give the agent your number and the cash. You will receive an SMS notification from 161 confirming the deposit. To check and confirm your balance, dial *161*9*1# and enter your PIN. Remember, you do not have to pay extra for deposits. Cashing is free. Wondering how to cash in using AfriMoney? Here are a few easy steps. Go to the nearest AfriMoney agent. Tell them how much you want to deposit. Give the agent your number and the cash. You will receive an SMS notification from 161 confirming the deposit. To check and confirm your balance, dial *161*9*1# and enter your PIN. Remember, You do not have to pay extra for deposits. Cashing is free. Africell, for the first time, de gi yu di nyu Africell smartphone wit fri 1 year internet, usay yu gɛt 100 megabyte ɛvri mɔnt fɔ jɔs 250,000 leones. I gɛt redio, torchlight, kamɛra, Facebook, WhatsApp, YouTube, ɛn de yuz tu SIM. Africell, na wi nɛtwɔk. Ya, ya, ya. Na wi de. Ya, ya. Na wi dɛn sabi. Ya, ya. Na wi dɛn lɛk. Ya. Di gem dɔn big. Ya. Tek am ɔl. Ya. Di chipɛst data ɔfa na Salone frɔm Africell, ya. Yu want am? Tek am. Dayal *113#, chuz nɔmba 7 ɛn gɛt 1 gigabyte fɔ jɔs 10,000 leones ɛn ɛnjɔy 30 days validity browsing. Ya. Africell. Ya, ya. Nɔ fɔgɛt se yu de lisin to Talk With Ti, we de kam to yu layv frɔm Afri Radio 105.3 FM. Ɛn yu we de awt de sɛf kin wach di program layv on Facebook. Jɔs go layk wi Al Radio pej, ɛn dɛfinitli ɛvritin we de apin insay di studio, yu go si am. Ɛn yusɛf kin bi pat ɔf di program by sending in a text message to 1053, ɔ lɛf yu kɔmɛnt na wi Al Radio pej ɔnda di program. Dɛfinitli wi go rid am fɔ yu. So, wi bin de tɔk bɔt di we aw fɔ andul wi pikin dɛn. So now it's about time fɔ lɛ wi mold di we aw wi de andul dɛn. It's not about hitting them, it's about having a conversation with them. Bɔt sɔntɛm dɛn de, a kin ɔlwez se, ivin do di perɛnt dɛnsɛf gɛt a whole lot fɔ du wit di pikin dɛn, bɔt it de ɔlso lɛf to di ticha dɛn, bikɔs di skul dɔn opin naw, ɛn di skul dɛn ɔlso gɛt a rol fɔ ple. There were certain times in school we mi de go na Diani Walsh. Trɔs mi, wi gɛt tɛm dɛn we wi gɛt a whole period we na fɔ jɔs tɔk aw wi fil. Tɛm de bifo lunch, it was on Wednesday, fɔ ɛksprɛs wisɛf aw wi fil. Ɛn naw wi si se ivin we di pikin dɛn lɛf om, dɛn go na skul, dɛn fɛn am vɛri difikɔlt fɔ ivin miks ɔp wit dɛn kɔmpin, bikɔs di skul dɔn tɔn wan ples we pikin dɛn de go fɔ go lan bad tins. A nɔ no if na di ticha dɛn de gɛt am rɔng ɔ na di skul administreshɔn de gɛt am rɔng. So wetin wi nid fɔ du, apat frɔm di om, nɔto di om nɔmɔ di pikin dɛn de, na skul, wetin di administreshɔn dɛn nid fɔ du ɔ di ticha dɛn nid fɔ du fɔ mek dɛn pikin dɛn de, dɛn mold dɛn atityud ɛn mold aw dɛn de biev? If a kin stat, di ol tin na lɛk, yu no, i gɛt aw i de waka frɔm di os to di skul, frɔm di skul kam bak na os, yu no. So ɛn dɛn pikin ya so ɔl kɔmɔt frɔm difrɛn bakgrɔn. Aw a de tren mi pikin, nɔto so yu go tren yu yon, nɔto so mama go tren in yon, nɔto so cho go tren in yon, and likewise every other person. Sɔm ɔf dɛn pikin ya so nɔto mama ɛn papa de tren dɛn as well, yu no. So di upbringing dɛn ɔl difrɛn, we mek di prɔblɛm de na skul. So wetin i dɔn gɛt ɛn wetin dɔn de insay am, na in i de kɛr go na skul. So i dɔn pas tru, a biliv se wi de tɔk bɔt sɛkɔndari skul, rayt? Bikɔs i dɔn kɔmɔt nɔsri frɔm difrɛn administreshɔn, praymari skul, difrɛn administreshɔn, difrɛn sɛtɔp. Dɛn i dɔn go naw na sɛkɔndari skul, de rɛdi fɔ higher education. So wetin rili, usay di prɔblɛm de ɛn aw di ticha dɛn dɛn kam insay? A tink se if a go bak to mi yon tɛm, wi nɔ bin onli gɛt senior prefect dɛn na Convent, bɔt wi bin gɛt counselors dɛn, pupil counselors dɛn, we bin de. Wisɛf bin gɛt ticha dɛn we yu go ebul fɔ tɔk to. A counseling unit bin de we yu go ebul fɔ tɔk if yu de gɛt prɔblɛm na om, if wetin sɔntin de apin. A tink se wi fɔ go bak to di extracurricular activities dɛn de. Yu no, fɔ gɛt tɛm fɔ lɛ dɛn pikin dɛn de bigin, lɛk aw yu mɛnshɔn, Diani Walsh, de tɔk aw una de fil. A tink se dɛn wan ɔf di strategies dɛn we go wok na fɔ gɛt dɛn extracurricular activities dɛn de kam bak. If wi gɛt dɛn bak, mebi sɔntɛm wi go si improvement. Bɔt mɛmba se dis tin we wi de tɔk na ya so, nɔto bikɔs wi kam sidɔm de tɔk na ya so i go dɔn ɔ i go stɔp. I gɛt fɔ kɔntinyu. Bɔt di skul dɛm, aw wi gɛt fɔ du am? Mi, a biliv se wan we na fɔ lɛ wi gɛt wi extracurricular activities dɛm bak, yu no, na di skul dɛm. Ɛn nɔto lɛ dɛn tɔk to dɛn pikin dɛm ya so, gɛt a session, yu no, psychosocial session. The experts are there, yu no, lɛ dɛn ɔl gɛt, yu no, tins dɛm fɔ bi difrɛn. Da kayn wi yon ɛn naw, if yu se na bit naw, yu go bit am te, ɛn at the end of the day, sɔm pikin de go na trit. Oke, so aw, Cho, lɛ a kam to yu, aw dis tin dɔn de afɛkt di sosayti? As mi tu, mi mama ɛn mi sista bin de diskɔs, there are things I was taking down we rili, rili gɛt mi atɛnshɔn, yeah. Mama Wa was like, evolution, moral evolution. Dɔn rich da stej we pipul fil lɛk if I feel complete, nɔto nobɔdi in biznɛs, nɔto sosayti biznɛs. Wɛl, from the social point of view, wi we de na kɔna ɛn we biliv in community development and society ɛn dɛn tin dɛn, wi nɔ de luk am da we de. A gɛt fɔ bi ɔnɛst. Coming up, mi anti dɛn go ɔlwez tɛl mi se, yu de go awt, yu gɛt fɔ drɛs lɛk na om yu kɔmɔt, yu gɛt fɔ biev lɛk se na wi famili yu de go riprizɛnt, yu gɛt fɔ no aw yu de akt. So a ɔlwez gɛt am na mi maynd dat nɔto ɔl abawt mi. Mi na wan bɔy we nɔ wan de lɛk nɛktay, bɔt fɔs Sɔnde yu go si mi anti Krio stayl. Dɔn lik yu nɛktay, yu gɛt fɔ go Saint Augustine Church, yu gɛt sut ɛn ɛvritin. A jɔs gɛt fɔ fit bikɔs a want fɔ luk lɛk ɛvribɔdi na di famili. So it's not about yourself, it's about the society. Wi nɔ de liv bay wisɛf. Mi nɔ de bay into if I feel complete, well, that is me. A nɔ kia udat tek ɔ udat tink. Ɛn anɔda tin we a bin want fɔ se, a dɔn de on the social media for quite a long time. I mean, from High Five, it's been over 20 years now. Pipul jɔs nɔ no se privacy nɔ de wit mobayl fon. There's no privacy with mobile phone. Dis mi mobayl fon, every conversation is being recorded. Mi kɔl, if yu wan gɛt mi las conversation, mi las 10, 20, 30 conversations, jɔs go na di mobayl nɛtwɔk we a de yuz. Bifo yu de stat fɔ yuz ɛni fon, yu gɛt fɔ sayn into Google Rights and everything. Everything is being saved on Google. If a lɔs dis naw, ɔl mi foto, if a go bak to Google ɛn se, na dis fon a bin de yuz, na mi IMEI nɔmba dan de, a nid ɔl dɛn foto dɛn, yu de gɛt am. So da wan, recording yourself and doing all of this, no se nɔto fɔ yu wan gren yu dɔn du am. Oke, so aw wi go curb this whole thing? Aw wi go, lɛk, put a stop to am? A kin ɔlwez se, rebrand, reshape. Mi mama se, relearn, unlearn, and something else. A ɔlwez de kam frɔm di social aspect, yeah. A kin ɔlwez blem di media very, very much for so many things we de apin na di wɔl. A kin tɛl mi jɔnalist padi dɛn, a se naw, ɔl wetin una wan sɛl gi di wɔl na bad nyuz. Ɛn bikɔs na bad nyuz una de sɛl, i dɔn so bikɔm lɛk a norm dat ɛvribɔdi de bay into di bad nyuz. Tide, dis mɔnin, a de mek ɛgzampul. Motoka gɛt aksidɛnt na Congo Cross Bridge. Dɛn ivin put rɛd tep se pipul nɔ fɔ tinap na da say de bikɔs na denja zon ɛn wetin. Sɔmbɔdi de pe transpɔt kɔmɔt Kalba Tɔŋ. E, dɛn se brij brok na Congo Cross, fɔ rɔn kam Congo Cross fɔ kam si. Bɔt if dɛn se wan man of God de, God rich, de pre, things that good things happening. A nɔ wan bring religions. Anything good, pipul nɔ ivin kia. Dɛn nɔ want fɔ no. So a kin ɔlwez tɛl pipul, wi we de on the social media, what is it that we share? Yeah, a biliv da vidio, da ledi dɔn tek am, dɔn sɛn am na wan grup ɔ to wan pɔsin. Ɔl di pipul dɛn we de na dis grup fil se dɛn fɔ reshare. Dɛn reshare. Mi ɛn yusɛf we de diskɔs am so, Trisha, yu share to mi, na yu mek a si am. Dis Patricia, yu reshare. If yu nɔ bin reshare, a nɔ fɔ no. Yu ɔndastand? I gɛt a lot fɔ du. Lɛ wi lan fɔ no bifo yu risiv ɛnitin na yu fon ɛn want fɔ share. No di impact we i de kriet. No wetin i min. No, bigin tink aw i go occur So di pɔsin we de risiv am, wetin i go fil? Di pɔsin we de na dis vidio, wetin a de du to am ɛn ɔl dɛn tin de. Sɔntɛm mebi di chenj go stat de smɔl smɔl. Oke, so as Mama wan fɛt mi. Exactly. Mama wan fɛt mi. Patricia, so you say something about whatever you do with your phone, it's not limited to you. Yeah. Di kɔmpni dɛn, Google, WhatsApp, whatever, gɛt aksɛs to am. Dat de nɔto di point of contention ya so. Dɛn kɔmpni dɛn ɔlso no se dɛn nɔ de breach confidentiality fɔ whatever we dɛn users dɛn du. They can't share it. Nɔto di ishu dan de. I think what we have failed to do as a society na fɔ rez a society we, ɛn dis na collective responsibility, be it at home, the school, the church, politicians, everybody intertwined. What we have failed to do na fɔ rez a society we empathetic, na fɔ rez a society we reasonable and just. We di vidio kam na yu fon, do you have a right to share it in the first place? No. We a vidio misɛf, nɔto fɔ mek i go, lɛ i bi public consumption. That's not the point. A nɔ tink se ɛni ɔf dɛn ladies de ya so rili du dɛn vidio. In fact, a nɔ ivin no way a de limit am to di ladies dɛn, both parties. A nɔ tink se dɛn du dɛn videos de ya so fɔ mek am available to the public. Whoever we tek dɛn videos de ya so ɛn bigin pɔblish am to di, firstly, yu dɔn kɔmit ɔfɛns. Sure. It is an offense against the state. Yu nɔ fɔ du dan de. Ɛn dɛn wi we de gɛt am naw, na wi de tɛl am, yu dɔn si dis vidio? A kam tɔk. Dis na sɔntin we mi ɛn sɔmbɔdi tɔk lengthily about. A nɔ sɛn di vidio to am. I nɔ sɛn di vidio to mi. He saw the video, he delete the video. I see the video, I delete the video. Wi tɔk bɔt am. That is where we're going wrong. Di say we wi fɔ rez pipul dɛn fɔ ɔndastand se wetin nɔto yu biznɛs, nɔto yu biznɛs. Don't make it your business. I don't even get. We dis vidio kam na yu fon, if yu sabi di pɔsin, kɔl am. A de in contact with one of the ladies dɛn we na victim of this. Wi dɔn shift di blem, and in fact, when you go on social media, everyone is an expert on moral issues. Automatically, pipul dɛn de jɔj. Ɛn dɛn jɔjmɛnt de ya so, di kayn ifɛkt we i gɛt on the parties involved at the time of doing the video, even if a tek am, a sɛn am to mi patna, lɛ wi se a vidio misɛf, a sɛn am to mi patna for whatever reason, WhatsApp nɔ gɛt fɔ tek da vidio de ɛn pɔblish am. Because if I sue them, I'm going to make millions and millions from them. Dɛn ɔndastand dan de. Wɛda na Africell na mi internet service provider, they have no business sharing dɛn tin dɛn de. Bikɔs dɛn no wetin dɛn de up against. Dɛn no di terms of dɛn kɔntrakt. There is no way dɛn go mek a term of the contract we se, o, ɛnitin we una du wit una fon naw, wi de share am. It's not possible. They're going to lose customers. So that part of the fact se yu de share am wit yu fon pipul dɛn, the only problem, if dɛn pipul de ya so we bin gɛt aksɛs to am, dɛn nɔ bin share, wi nɔ fɔ bin ivin sidɔm ya so fɔ tɔk bɔt moral decadence in the first place. So we have failed to raise a society we empathetic. If i nɔ directly connected to you, you could care less anyway. It doesn't have to be your sister. I nɔ nid fɔ bi yu mama. I nɔ nid fɔ bi yu padi. Just the fact se yu go sidɔm ɛn rizin as a human being, doing am to another human being, se dis tin ya so i rɔng. Nɔ du am. Oke, so lɛ wi se wetin wi nid fɔ du naw as a country fɔ mek sɔch tin dɛn stɔp fɔ apin. As a country, wi nid fɔ kam togɛda, nɔto fɔ wok in isolation. Mama Awa jɔs tɔk am. Dis na collective responsibility. Ɛvribɔdi, yu bi NGO, INGO, yu bi ticha, yu bi pastɔ, yu bi imam, di om, mama, guardian, yu we dɛn gi pikin to fɔ mɛn, ɛvribɔdi fɔ involv in this effort fɔ mek shɔ se wi pikin dɛn gɛt di aydia, dɛn gɛt wetin dɛn fɔ no. Ɛn ɔlso, wi we gɛt dɛn fon dɛn ya so, lɛ wi mɛmba se dɛn tin ya we de kam, mi, a nɔ ɛva si da vidio. Sɔmbɔdi wan sɛn am to mi, a se, "Please don't. Don't send it to me. It's none of my business." Ɛn a de tɔk dis personally, mi, not on behalf of any of my organization. A de tɔk am bikɔs ɔf mi. A se a nɔ want fɔ si am. I'm not interested bikɔs wetin a go gen frɔm am, wetin a go bɛnifit frɔm am, a nɔ want am. Yu si, a nɔ ɛva si am ɛn a nɔ want fɔ si am. Ɛn nɔto dis nɔmɔ dɔn de, yu no, Trisha. Ɔda vidios dɛn dɔn kam bifo, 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 bifo. Yu no wetin a kin et? Na di hypocrisy. We sɔntin, wi kin wet te wi nɔ de gɛt no plan, wi nɔ de sidɔm fɔ tɔk bɔt dɛn tin ya. We i apin, yu no, dɛn pipul dɛn, wi ɔl de kɔmɔt naw, na di tɛm wi de bigin blem, wi bigin blem di om, bigin blem dɛn pikin ya, bigin blem di man, bigin blem ɔda pipul dɛn, bigin blem. Nɔ. Lɛ wi du a collaborative or a collective effort. Lɛ wi tek am se dis na a collective responsibility fɔ lɛ ɛvribɔdi, as lɔng as pikin de pas na yu an ɔ ivin na yu kɔmyuniti. I nɔ kin bi na yu os. Gɛt a tɛm we if na fayv pikin dɛn yu ebul fɔ mɛntɔ, mɛntɔ dɛn on wetin na yu profɛshɔn, on the legal side of it. If na yusɛf sɛf, yu gɛt fayv pikin dɛn, yu mɛntɔ dɛn. If na Cho we sidɔm na ya so, insɛf tek fayv pikin dɛn, misɛf, a ad to di wan dɛn we a dɔn kam across wit na layf, ɛn disayd fɔ tɛl dɛn wetin dɛn nid fɔ no, nɔto fɔ pak dɛn wit infɔmeshɔn we de mek dɛn ɔl de kɔnfyus. Too much information, too much to take in. Wi nɔ go ebul fɔ tek in, dɛn nɔ go ebul fɔ tek in ɛnitin. Ɛn ɔlso, wi ɔlso we de wok as advocates fɔ gals ɛn gal pikin dɛn, yu no, wi gɛt fɔ kam togɛda o, fɔ ol consultation ɛn si di bɛst strategy we, if nɔto tin we wi de du sɛf, bɔt wi we gɛt similar or the same thematic areas dɛn we wi de wok on regards to girls and women. Yɛ, dis na tɛm we nɔto wan pɔsin de ebul fɔ du am nɔmɔ. Lɛ wi wok togɛda, wi nɔ fɔ wok in isolation, ɛn lɛ wi fɛn a strategy or a way aw wi go ebul fɔ am dɛn pikin ya wit nɔlɛj fɔ wetin dɛn fɔ bi tumara. Oke, wi de tek sɔm ɔf una mɛsej dɛn we dɔn kam in naw frɔm wi Facebook pej. Dis wan se, "Rɛspɛkt, bro." A tink i de go fɔ Cho. Dis wan se, "Street Pump proud academician." I de kɔmɔt frɔm Richard. Ɛn dis ɔda wan kɔmɔt frɔm Mohammed Shaka Kamara. I se, "The radio station is down in Kenema for 8 to 9 months now. We are not hearing anything from the station. Why?" Oke, a tink se di tɛknikal pipul dɛn go adrɛs da wan de. Ɛn dis wan kɔmɔt ɔlso frɔm Peter Kabia. I se, "The radio station is off in Makeni for past 1 week now." A tink se di wan dɛn we rispɔnsibul go ansa to da wan. Ɛn dɛn dis ɔda wan kɔmɔt frɔm wi Talk with Tik pej. Ɛn dis wan se, "Keep it up, Trisha." Ɛn wi gɛt a wave frɔm Fatmata. Ɛn as wi de kam to di ɛnd ɔf di program naw, a kin ɔlwez se, when it has to do with issues like this, first of all, mi gɛst dɛn dɔn se it's a collective responsibility, nɔto wan pɔsin in yon rispɔnsibiliti da wan de. So lɛ wi fɔs put wisɛf into check. First of all, yu gɛt fɔ aks se, wetin a de du? Are my actions legal? Wetin a de du so, is it regulated by law? Is there any policy de we de restrict mi choice or action? Ɛn ɔlso, a fɔ gɛt fɔ tink bɔt wetin a de du, mi akshɔn dɛn, mi disishɔn dɛn we a de tek. Is it ethical? Is it worthy to send out there? Ɛn ɔlso, a gɛt fɔ rialayz se, we a de du dɛn tin dɛn de, aw mi famili go fil if dɛn gɛt fɔ no bɔt am? Aw pipul out there go tek satin tin dɛn de if i gɛt awt? So lɛ wi tek tɛm aw wi de du tins ɛn wok towards making a better Sierra Leone, not only fɔ wisɛf, bɔt ɔlso fɔ wi pikin dɛn awtsayd. Wi dɔn kam to di ɛnd ɔf di program tide. A wan se tɛnki, tɛnki to ɔl mi gɛst dɛn we dɛn dɔn tek dɛn tɛm fɔ kam insay di studio ɛn gi dɛn thoughts about this moral decadence we dɔn de apin over the years. Ɛn wi pre se tins go chenj fɔ Mama Sierra Leone ɛn mek wi put hands together, the politicians, the school, di parents dɛn, di wan dɛn we de wok wit dɛn pikin dɛn. Lɛ wi tray as best as possible fɔ influence dɛn layf in a positive way. Tɛnki, tɛnki to ɛvribɔdi we dɔn tek in tɛm fɔ wach ɛn sɛn in tɛks mɛsej. On behalf of my producer, Oxley Aloe Finley, mi executive producer, John Conte, mi studio engineer, John Bashir Kamara, DJL, mi cameraman, Francis, my sponsors, Africell and Big Things Poultry, we dɔŋ de na Mabanta, eat fresh, live fresh. I've been your host, Trisha. Till I meet una again next week for another epic edition of Talk with T. Tata and have a wonderful week. Africell, for the first time, dɛn gi yu di nyu Africell smartphone wit fri 1 year internet. Usay yu gɛt 100 megabytes ɛvri mɔnt fɔ jɔs 250,000 leones. I gɛt redio, torchlight, kamɛra, Facebook, WhatsApp, YouTube, ɛn de yuz tu SIM. Africell, na wi nɛtwɔk. Ya. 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 Na wi de. Ya. Ya. Na wi dɛn sabi. Ya. Ya. Na wi dɛn lɛk. Ya. Di gem dɔn big. Ya. Tek am ɔl. Ya. Di chipɛst data ɔfa na Salon frɔm Africell, ya. Yu want am? Wondering how to cash in using AfriMoney? Here are a few easy steps. Go to the nearest AfriMoney agent. Tell them how much you want to deposit. Give the agent your number and the cash. You will receive an SMS notification from 161 confirming the deposits. To check and confirm your balance, dial *161*9*1# and enter your PIN. Remember, you do not have to pay extra for deposits. Cashing is free.